16 сылтан биһиги хафедра университет устудьуоннарын саха тылыгар үс таһымнаан үөрэтэн кэллэ. 23 сыл тухары Тамара Ивановна туруорсан, көҕүлээн, салайан оҥорбут программатыгар үөрэҕин кинигэлэригэр тирэҕирэн, олору байытан эбэн устудьуоннары үөрэтэбит. Үөрэхпит комплега өссө 2004 сыллаахха классика буолбут университет үөрэҕин сүбэтин гривын ылбыта. Онтубут 14 компоненнаах. Ону барытын Тамара Ивановна оҥорбута, оҥорсубута уонна өссө бииргэ үлэлиир коллегаларын соавторствоҕа киллэртээбит. Бу үөрэх комплегын суруйарыгар Тамара Ивановна психолингвистика, омук тылын үөрэтии методикатыгар методикатын бастыҥ технологияларын туттубута. Саха сиригэр аан бастаан Тамара Ивановна саха уонна нуучча тылын учебниктарыгар психолингвистика, биологическое единство диэн өйдөбүл үөрэҕэр олоҕуран кэпсэтии, сэһэргэһии олуктарын киллэрбитэ. Тамара Ивановна олохтообут үтүө үгэстэрин кини үөрэнээччилэрэ утумнууллар. Ол курдук, саҥа көлүөнэ үөрэх пособиеларын Ульяна Романовна Плотникова, Лидия Егоровна Манчурина, Саргылана Владимировна Иванова, Юлия Александровна Секова, Надежда Анатольевна Ефремова суруйдулар. Ол курдук, аудио, аудио запись Таптыыбын диэн отой туох дэгэт суолталаах тылларга электроннай пособие кытта таҕыста. 2004 сыллаахха 12 салааҕа 1452 устудьуон саха тылын үөрэппит буоллаҕына, ол хаҕана 6510 чаас көрүллүбүтэ. Быйылгы үөрэх сылыгар 14 салааҕа 2267 студент саха тылыгар үөрэнэр, 4171 чаас көрүллэр. Дьэ бу саха тылын үс таһымнаан үөрэтии, үөрэтиигэ биһиги икки улахан кыһалҕалаахпыт диэн эһиэхэ тириэрдэбин. Ол курдук Маҥнайгы кыһалҕабыт саха оскуолатын бүтэрбиттэргэ биһиги уһулуччу болҕомтобутун ууруохтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, саха ыччата, үрдүк үөрэхтээх саха ыччата сахалыы саҥарбат, айбат буоллаҕына, биһиги тылбыт кэскилэ быстар. Ону буоллаҕына биһиги устудьуоннарбыт сахалыы билэбит, суруйабыт, тоҕо эһиги биһиэхэ манна университекка өссө үөрэтэ сатыыгытый диэн анкетаҕа сөбүлээбэттэрин биллэрэллэр. Онон буоллаҕына бу устудьуоннарга өйдөтүү үлэ кытаанахтык барыахтаах, олоҕуҥ тухары эн тылы баһылыахтааххын диэн. Тоҕо диэтэххинэ, кинилэр сахалыы айбат, суруйбат буоллахтарына, оҕолоругар, сиэннэригэр тылларын көлүөнэҕэ культураларыгар культураларын тириэрдибэтэхтэринэ, оччоҕо биһиги хайдах буолабытый диэн. Иккис үрдүк иккис кыһалҕабыт диэн Ой, үрдүк үөрэх кыһатын госстандардыгар филологияҕа да, лингвистикаҕа даҕаны Российскай Федерация норуоттарын тыллара диэн тыл ситимэ өйдөбүл киирбэтэҕэ ыраатта. Бу ФГОС 3++ диэҥэ отой буох. Онно буоллаҕына нуучча тыла омук тыла эрэ көрүллэр. Онон саха тыла түһэн хаалар. Бу кыһалҕаны сокуонньуттар эрэ быһаарсар кыахтаахтар. Тоҕо диэтэххэ, тылбаас онно олоҕуран тылбаасчыт диэн идэ стандартыгар эмиэ переводчик с иностранного на русский, с русского на иностранный эрэ көрүллэр. Дьиҥинэн буоллаҕына, биһиги Россия элбэх субъектаах Государство буоларын быһыытынан переводчик внутренний, переводчик с языка народов Российской Федерации на русский, с русского на язык народов России диэн киириэхтээх диэн биһиги туруорсубуппут ыраатта даҕаны, ол биһиги суруктарбыт ханна эрэ былаас көрүдүөрүгэр бүтэн хаалаллар быһыылаах, ону отой наадыйбаттар. Биһи туруорсубуппут үс-түөрт сыл буолла. Бу быйыл үөрэх былаанын оҥороллоругар эмиэ биһиги саха тыла саха тыла литературата, культурата түһэн хаалар кутталлаах олорор эһиги үөрэх булга. Сыл аайы бу маннык балаһыанньа кытаатан иһэр. Эһиги истибиккит буолуо, бу институт национальных школ эмиэ балаһыанньата наһаа кытаатта. Онон буоллаҕына кырдьык бу депутаттар үрдүк былаас Ил Дархаммыт. Туруорустаҕына эрэ хайдах эрэ быһаарыллыахтаах быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ, ол госстандарта омук омук тылын кытта языки народов Российской Федерации киирбэтэҕинэ биһиги кэскилбит быһыллар. Бу үс таһымнаах үөрэтиини салҕаатахпытына биһиги үөрэппит устудьуоннарбыт кинилэр үлэлэринэн, кинигэлэринэн, айымньыларынан судаарыстыба ыстаатыстаах тыл ыстаатыһын бөҕөргөтүө этилэр диэн эрэллээхпит. Махтал. Үһүс хайысхабытыгар киирэбит. Нуучча тыллаах устудьуоннарга саха тылын.